Sengtini belakeno kha khamjak sini taku gokra belakeno rusa mungkreng sini da bimol tini kemai thangjaka sonoya kari kelang thangka belakeno kha khamlaijak jotono sengtini phai sokolaijak bukhuk sormili bahai tong nang bukrun chimi babai malai mani belai kha khamani ko darabai to tabukya jeng ang sana thangang ke 18 bochor khana malai mani chongpreng ko er group je frung wanga frun chimi no borobai to mani belai ke close bini samung bai mangjase dance ro kom thema ba belai ke kha kham ka bom sukta ti thang nei tong mani ya phiaba bini chori jay ne bagai kusung bo mane onek ya romino bo problem bo bugui tong mani kono tabuk bin bagai opsung no break layo bo jekan kon tong thun khak song mani to te khoroksa belakeno senior sini artist samnai builan simino da bimol bai sini laijak sini bukhuk usa nono bokoi nai nang boma hai nini feel boma hai sini busu jorate sini hukumo busu jorate bo tini kamai thama bai busu jorate khoti ungkha khoti ni kok to abu subailia kok borok ni haparo kok borok rusap ni haparo hukumu ni haparo sing takhok bimol no kamamani abu belai khinu subaya khoti tabuk sak jorate je ketalku rusap nai rukni bisuni kokno sanani thangke takhok bimol hai sinida bimol hai khoroksa artist abu sing belai kepal ka hamni bagi man mani dia sini belai no kepal ka hamya sing bono belai no dakti ke makha bobai sini lai mani belai shikang ni simino 96 97 ni simino bobai sini lai mani boni bai kabang ma resap mung tongwani bo tini kurui haifano bini o muitu bini resap mung ni bising kui jeng tini ti prasado faro jesuk tongsak bono muitu nargana hiang khau jongo jeng belai kheno opuronio khoti obo jeng bokri ngi je kamamani abo jeng saiman ya bukuru sobongoi manno belai kheno kha khamo dai kaito ni thani diai nai bini pholano yasak nani ba